Merhaba, Multitool test platformu ile bugün sizlere BMW CAS3 modülü bağlantısı ve okumasını göstereceğim. Bunun için öncelikle cihazımızdan Mercedes modundan BMW modunu almamız gerekiyor. Menü tuşundan öncelikle mod seçimi, OK, yön tuşlarıyla BMW'yi buluyoruz ve menü tuşuna tekrar basıyoruz. Daha sonra 12 volt butonuna basılı tutarak BMW moduna cihazımızı alıyoruz. CAS3 modülümüzü cihazımıza ait olan orijinal soketli CAS3 kablomuzla bağlantımızı yapıyoruz. Cihaz tarafına CAS kablomuzu ECU dashboard bölümüne bağlantısını yaptıktan sonra sistemimize enerjiyi verebilmek için L30 yani 12 volt butonuna bir kez basıyoruz. Bu işlemden sonra artık cihaz bölümüne geçebiliriz. Araç bilgilerini görebilir. CAS3, CAS3 Plus, E90. Anahtar işlemlerinden OBD ile öğretme seçeneğini sunarak anahtar yapmamıza yardımcı olur. CAS modülümüzün IMMO verileri artık cihazımızda. MB Multitool test platformu ile kolay bir bağlantı yaparak anahtar programlayabiliriz.